Di sonnuai ngamar natapak kami bona hasuhutan ima peparnyo pung nami tugas jabat ima maka mulatehon saluna dengan bahasa ni Jahoba dinaung mulak kami sian bakas jorno itu hatai mangudurhon anak dohot parumain nami majalo pasu-pasu pardonga sari peo sia tuhat tamariteon naposona ubaheni amang namalo nami marhitehon musik munon upake hame mai gabesong pamujian tua mata debata anggiat marhitehon musik munon di anak dohot parumain nami naum majalo pasu-pasu pardonga sari peon gabe rumah tangga na asea rumah tangga na berbahagiaon tujulan neron tu pahon yamat tari bata ubaheni amang para musik nami asa martinagi amat tari bata alu-alu homa jomang tu amat tari bata mulai tema amang namalo nami nunga dia lulu hukum tu amat tari bata ima stop pa nasanadong anggiat mah marhitehon alu-alumi tung marlas niroha matutuhami salu nabon asuhut nang songonia kastuan na torok atong alu-alu mamusiamang tu Tuhan Yesus Kristus dohot tutut di berbadia asa marlas niroha hami mamuka ulonon satu na paujungi alu-alu mamang mau lihat ya mah amang parmusin nami nunga dia luloko tu Tuhan debata doho tu anakna Tuhan Yesus Kristus doho tuto di berbadia atong alu-alu mamusi amang tu amata raja nainang sori pada nali alulu anggiat molotung adong akan ahumurang dia aka ulo nami sedarion marlas niroha hami saluna boy martalup niroha aka amata raja doho inang sori pada atong alu-alu mamang raja kami mulai tema amang namalo nami nunga sahat be aka alulu nami tu amat tarebata Tuhan Yesus Kristus dohot di berbadia dohot amat taraja nanginang sori pada anggiat di nama muka ulaon para daton sadarion saya nama muka satu pangujungi totong tuhata nama dongani mangaramoti hita gay marobolo pita disi atau ngamang parmusin nami marmula na uli marmula na dengan asabay maju amang gudang mula-mulai mau lihat ya mah amang parmusin nami nunga tutu di baiko godang mula-mula anggiat ma marhitehon ulau sadaron marmula matong nauli marmula makana denggan di parumah tanggaon ni anak dohot paromain nami sadaron atau ngamang parmusit nami asa usop pahami jo akan nalian amataraja nanginang sori pada nalia nalulu asa paham jo godang sobai jadi mar sobai di tempat tidak marputar tuluali amang parmusit nami asa mangeliak jo hami di hami saluna bona asuhutan asa lihat panggabian lihat parhorason lumut
di anak dohot parumain nami. Asabay jadi Sony mahita bonasuhut. Otak kas dokonok kutu hita. Molo nasomal moro marulo kita sonon marsi siukat do. Alai na masa sonari pandemi kopiton las marohatta teh. Apara sidoliana ni deinang nang marsi siu kam mahita teh. Ate dos marohatta ke nung. Jadi Sony ma ulala. Anok kuliah kami betik itu hamu kaboru nami. Ate. Jadi sonari tapatuduho malas nirohata diulo sadarion. Imara hulala totu nunga tabba bilang-bilang di hita ngamarlas niroha behita dina tabba bilang-bilang on. Jadi patuduho las nirohata hita asa tapatudu may marhite to torta taliamma aka pasibada ni parometa. Soni marahulala di hita nama hamarang teh. Ano tikki huliak kami tu baru nami teh. Iya. Iya. Wah, nga siap sedia behita. Jadi songono mara. Parjolo manon agak ujul ho. Ujul ho minang. Agak ujul ho. Parjolo manon inong mabahen si basni roham. Lemma tu anak do param torjong-jong manon ni son ate. Nunga ngabe bapa udah. Jadi Sony mah dihamu amang parmusi nami. Marhiteo diulon nami sedarion dinaung tabba bilang-bilang dihami. Ubah ini marlas niro hami amang. Asa baik jo gondang si totoron nami.
songon ni ma dihamu anak nami dohot parumain nami. Molutung songon ni pe nabuoy hubay kami songon si palas ni rohamuna. Balas marohani badan, las marohani to dimuna. Titim mana tinopan na gulang-gulang pangarauna. O di sadia songon ni pe kami songon palas ni rohamuna amat tare batama na manggui gudang pas-pasuna. Jadi songon ni ma dihita akan marhamaranggi. Alana sada husuta duitan no dohot akka boruta tikorra talema tu boruta te. Jadi songon ima diamu akamang boru nami. Ala sada husuta dohita kuliah kai mati kitu hamuna akamang boru. Muna tu hami di tikyon. Anggia matutu dihasadaw ni roha. Dohot las ni roha. Dang pala manukuk kami takas doi. Naang tinugihom muna. Hami akagelengmu. Ima na majalop perdongan saripeon lain nami tulang nami na poso siap bagas jor tu hatay sidohonon nami tulang alam masa pandemi covid don waing molotung mamulus pehal marsobba tulang na basa totong do ahonon nami akapasu-pasu munay sahat tu partodion nami i debatama pasahat to niya tulang da amak simatua molotung penon holat tulang nami manang lain nami na posoon ba adong si benon nami di haroron nami ima birek kamu ima si dohonon nami amang parmusik nami naik roma hami madapoton hula-hula nami di damar sobau juga kami hu majalo pasu-pasu dapoton namang musik nai.
Molo songoni pe di haroror nami maradubok kamuna songondok nama tuwe dohonan nami asa sigad dama sigad dua surat ni poduk-poduk nasada matong igabe dua na walu may gabe sa plonom Matutu. molo tung songoni pe tulang songondok nama tuwe naong sa pulupito majumba di sa plualu narohami mangalak paso-paso tuwe do pamuna sa majakom matong partodon nami akaburu muna Matutu. asa napurat tano-tano maraging bersaranggoman mulutung badat tatapi tulang pada udao totong ma tot di muna dohok kadinay marsi gonggoman Matutu. songoni matulang hata na uli hata na din kasiak kami buha adok taban ni paribakku ina masaha na sa dero hata songoni matulang hupasatay matikyot to hamu Gabi majalah horas samang buru, matselas roha nami, uli nang nipi nami. Dinaroha mo marsoba, makalasom, dinaong majalo par dong saripeon, ima hula-hula muna, tulang muna na poso, dohot inang bau muna. Laos dibiliak kamu aka sipalas ni roha. Hampet tong martangyang to matare batwa, asa disahap po nakapasu-pasu na tuhamu kamang buru, na buru, dapat akan nasinitan ni roha. Tuhipas na diajol mau. Akamang buru dan talbalas so kame kana ulna dengan pinatupa muna. Martang yang nagamos sa metong to matari bata. Asa dapat aka nasinitan ni roha muna. Akamang buru na buru. Dilas ni roha muna nunga di basa hatamu. Hami petong nunga di basa hatamu selas roha muna. Pasatu nami do kasabi-sabi amang buru tuhamu. Dus marohata kamang buru. Moliate mang buru. Dinaong di pasata mo kasila sunor hamuna hampet tong dor nami dosong na dokon nama tua ba bagot namar halton na dia gata di robian horas matong hami saluna hula-hula muna nama jalo lume manang tulang na boso muna do inang bau muna nama jalo selas niro na pinasat muna tugada na matong dia muna aka sinadongan patubon ni Tuhan soni makamang buru wah dos rata tuha sahaton na nama alang ngadok ko kamang barut tanakin nang hujalo hami main na sabit ta turhasaton nay namate dus marwata dizi kamang udah jadi amang pamusi nami nunga sahata kana uli na denggan dihami lumobi ma dihami bona suhut asa tinahon na mol na tiyo binatuna panuhatan bae ma si tiyo la sapeo ma tuha sahatan si raja ne abaton boru bere do ti bebere iso ba molot penuang siu mga laos nang dusmar hatta di siete jadi laos di sommahu pasat tami kasi palas roha ni para mado anak nami songoni men na roha dusmar hatta asa tapasiko mau acara tak abu mejulu juga para doli mengihuk pehan amang pada nami alaneng masisiu kam mahami do si madalat to si palas roha ni anak keparumen nami ba majuba gudang na obartusi betori
orang yang nagumos sami to matare bata tujuluan nereon dabo ta kana sintan ni roha tu hipasna hita tujuluan neron dono nama songon ne dokoni nama tua tapulan sebagai ding main tu dulu di padingdingan horas matok kita nama ramarangi hut marsi pairi songon ima amang tua los jalo ma hasahatan nai Emang pada nami, kalau buat tio ini nabi naik ke panuhatan, bayi masih cuci ilas perdu mak tu hasahatan. Tulang nami gurning, song-soni tulang nami situ morang, satu bona tulang nami kuda diri bona niari nami nebaho satu hula-hula naposo hula-hula na marangi Urun naim markasi jabat. Di son wak kami do songo borspir. Imana makalason. Hamuna pudu nami mang markasi jabat. Di bigasani kuasa tame tu hamuna songo borspir newan nami tu hamuna perburu nama markasi jabat. Ini kena motori, notong aja gitu. Yo pitong kan? Abang nama ini, kamu tuh godang sampai tatami semua berpir nih bon nami, berburu nami merkasi jabeton. Durane tulang nami gurning satu hula-hula nami naposo amat calas roh nami nunga di pasahat tamu nakin aka sipalas ni roha imamar hiteon harbu epir asa pirma tutu poki bolu pasalongan pirma tutu aka to dinami aka pinufusito dimo tulang luju-luju manang dihami aka pangomuan aka tulang na burju dilas ni rohani rajai nama sumasu hami asa anggiat saat aka pangidon nami doh tak kapaswasun ni rajai asa mangradi mani rajai asa tung mana tuh sob bahami hamu aka tulang molotung pero hami marsobba hola jari-jari 10 doh pasapul sedau si majujung las marohani rajai masu hami aka pergeling ngomonon songoni ma pangidon nami aka tulang Mau lihat ate.
Jadi songoni ma, amang parmusi nami. Asa usop pahami jo aka raja ni hulu-hulu nami tulang nami saluna. Do tak kauduran. Asa bay majo aka amang gudang na hobar tusi. Hami pengatulak situ turuhan amin wa pabena muna. Ngai si pamu hami be kamu do musembar bunga-bunga ka tangan nami. Pabawa kalas ni rohamuna tu hami hamuna hami akatulang muna. Itu gasan ni sang dia ma. Ile tua pasu-pasu nolga nagurang tu hamuna no kujola son. Asa boy ubal ke sini benu muna marado kami. Hami akatulang muna. Bai mero honon nami tu hamuna perburuan nami. Gabi tulang. Jelani di hami. Pabawa las ni rohanami. Songo tuburu nami on. Nakamu saluhun perburuan nami kesijabat. Nyan las di somman yan mason si parjulo son ni tua lamar meme buru nami on hami nyan ala inang pesongoni nang man meme mami son waing son nami ni buru nami on do ibebere nami on beme do non nami gabi jala horas matulang molo sia kami ka pargelengan muna molo nunga uli di rohani rajai ay parheteni tuhani do hamu hulala hami tentu aka nagri-giri masuk-masuk hamu katulang balas marohan ami disi songoni matulang maliade kita ketemu gede abang perkusine mi kamu juga nomor meme
Mereka muma itawe na itio iba tu panuatan. Padome si titio bama tu asahatan. Hudul majo tulang kami hula-hula nani abangan Pasaribu nasian Bije dohot nasian Lampung ala nong jupa tikia karaja nami asa hutomutu hami rajai saluna ima pangidon nami pajo nami tu hula-hula nami Pasaribu margana dohot rombongan saluna Naro siya pinje do na siya palepang. Apala lumobi ma do nga tubu nami na di sidik kalangon na di utaon. Boru do bere asarap saudura kita sesuai dohot gora-gora ni raja ni pamorota. Swaksonima nang hula-hula nami si hoping. Jadi Tulang songono si matabay. Hoping. Raja Ijolo Tulang ma. rorobot purba. Songono matabay Bona ulu tulak rata. kuta julu. Marka Pasaribu. Bona nyari si mangucong. Do hula-hula na maranggi siagian. Rap saudura mahita raja nami. asa hutomu hami raja ni hula-hula nami Pasaribu margana dohot saluna rombongan bahem majo godang panomonomoni
mahita saha sobanami tu rajai basahat nang ulup-ulup ni rajai tuhami laos dong tahatai molotung penon silpu hita pajumpai to ngato hali baru molotung na sihol rohani buru ni rajai yang maride na anomano tauduti do helamuna katulang Gabi. sonari sonima Gabi. pajumpai to nga mahita to hali torta jalamanon hasahatan lasmar watate tulang Gabi. Gabi yang baru. lasmar watadisi amang parmusi nami nunga maratapak no yang kami di son bona suut para anak song-songoni do hula-hula nami saluna hula-hula pasari do rombongan asa usop bahami rajai nang rajai mangulup di hami kapas pasuna asa bae maju amang parmusi nami kodang naho bartusi tema amang parmusi nami nunga saat be soba nami maradok pun rajai hula-hula nami pasaribu do rombongan sahat matutunang sabi-sabi ni rajai tuhami akapar geleng na nunga sahat akana uli na dengan dihami namar hula-hula baru asa tinahum wal tio binatu panahatan bay masih tio-tio la sapeo matu hasatan